Well, good morning, Thomas. So oversized trauma bheith cainte de Forbartha tuns go gdeachlag maidin haran aimseach das am lai agus tuis an ceol chur múntaach sin a bhí a gcuine a réir. Tá reinfá ólis in overhead shot tá gom agus níl sé gceiste agam dal tríthe ach má tá spéise géine in éon cheann acu nó san ólas nó níos mó ólas áil fucha tá mé lántásta leirtlibh in na brisí agus breis ólas a thuirtíomh. Fé mar dúirtú Tomás tá sé gabair le Enterprise Ireland agus ribh sindí mé leis an IDA tá mé pléile cursaí Forbartha tionscail is le tamil bhd a blianta trocha seach blion na stáile mar fad so agus there's níl sin tá mé techt I dro deire an téirme níos mar ní fad bhfuim níos go méid na gairí as finsin so bhí mé breanú siar ar chórsaí. sé hasúim leirtlibh ar maid an a déobh stocha a déobh tionscail duchasach mar atá sé indigenous industry. Mar bíon an íomhá aige nó bhí go minic gur sort of nach raibh sé ó habachtach nach bhfuil sé ó habachtach gur bé tá tábhacht an tíir seo ná an na tionscail achtainach hagan isteach Intel agus HP agus na cóhlachtaí móra sin go léir. Agus gur gá tócha pléile le tionscail dúchasach, bud nachfuil sé ó habachtach agus tasfuim a haspáintíomh nachfuil sé sin fear an éair ar bheanach na míochta. Agus just sama has níam rud amháin eile agus caiith mé buchas go bhfuil leis seach Tomás nuair mé chuir le chéalan overhead seo dála mé níos mó téirmí Gaeilge a bhécha sin de Todhchaí tá mé cha mé annach chuid am féchan ar Todhchaí mar téirmí nach na stáide mar cé gur tógach le Gaeilge mé le lia agus gur thug marna ar gláin le Gaeilge freisin is lear mé Gaeilge sa Taighde a gcónaí agus ní úsáidim Gaeilge a gcóirsaí go nóhachaháin ar bhíon radio na Gheilleagta gur eagras rám agus go mbíonn gur smaoine bhar na fochtla agus lár abertí agus go minic casan tú ar fochtla béirle just chun an córáach mead ar siúil. Peisce é Enterprise Ireland tá muid freagarthach as cóhlachtaí dúch indigenous industry a chur chun tosaigh. Níl mé chun éon almach chahabh ag míú cén as eagras muid a bháin le rá gur currag muid le chéile in sna nóchadaí de bhí idir bod tráchtála, ólas, chuid an IDA, chuid do fás agus an íag sin chuid a Shannon Development go léir curtha le chéile in eagras a bháin. Tá bhar san is eagras muid a bhí na pléile lanrodí agsúla tá effigy agin haar lear, tá trocha chuig effig agin haar lear, tá pléile curchan cinn aspórtáil. Tá anna bhaint agad fé mar a dúirtú leis na hoscailína mar bhíon muid ag gobar leis na hólahans na hoscailína chun agus leis na Technology Transfer Offices chun an technolíochta táns na hoscailína thuirt amach agus gnóna a bhanú dá bhar nó é choristeach an gnóna tá ann. Agus an óid bí muid de plé leis na tríanta tá gcuin tá thart ar 3,000 go le de cholachtaí mí de plé go ddíoch le agus seo hiad cholachtaí dentasíochta agus cholachtaí atá trádáil go héidir náisiúnta cholachtaí seirbhísí bheith consultancy companies agus an saisin de bheith a díal seirbhísí thar lear. So agus tá muid an san rocht na bhfuil níos an iad nó a hocht. So bhíon chábhí agus a cethir de fáil siag report on Enterprise Strategy Group ahead of the curve an Taighde le bhíar. Agus dúirt sé ag an nám an seo ráite a tóchá sin agus an písa sin atá dubh dúirt sé generally poor performance of indigenous sector with the exception of a small number of high-performing firms. Now bhí sé sin bunathe ar an sais seo ólis má échan tú an sin do spáine sé an aspórtáil an dá buí sin an aspórtáil ón cóhlachtaí achtainnacha agus an ceann
ag an bonan sin an aspártáil ó chomhlachtaí éarnacha. Agus nuair éiceann tú an saois sin graf dhearfá, cin fá tá fé mar éiceann tú tá aspártáil ó na chomhlachtaí eachtranacha 10 nuair níos mó na chomhlachtaí éarnacha. Agus dhearfá cin fá go amachfá seir níl se chomh tábhachtach sin mar nach félinn just líosteach na chomhlachtaí eachtranacha agus déanana siad an job dúin. A chu nóid caiithú féchan na gcónaí taobh hiardas na statisticí, as agus an rud sin deir siad statistics, whatever it is in damn lies, so tá sé sin mar ní mar a síoltar bítar. Agus maichan tú, seo bailach eile féchan der, maichan tún sin ar céimhe daoine tá fostathe san dá chuid. Agus feici tú, actually tá sé just mar a chéile, thart ar 155 míle in na tionscail duchasach go muidna pléile agus 155 míle in sa chomhlachtaí eachtranacha. Agus an dá pie-chartan sin tá spáinne sé an tionchar atá na chomhlachtaí ar an eacnamaíocht. Bhacht leile céimhid airgid atá á chatham acu sa tír, agus actually tá sé mór leis mar a chéile féach 60 billiún agus 60 billiún párála níos mó chomhlachtaí seachtainach, seirbhísí éarnacha níos mó agus an sin airíarnacha a bhd níos mó á cheannach inéireann ag chomhlachtaí éarnach. Now, an cheisna, conas hagan an dáráid sin le chéile, conas is féidir leis go bhfuil go bhéchann sé go bhfuil an aspártáil cho héagsúil sin, ach nuair échann tú ar an tionchar eacnamaíochta go bhfuil sé mór leis mar a chéile. Agus tugann an slide seo an leide cén fá. Seo targúlacht fostíocht, in other words, turnover per head. Agus maichan tú ar feici tú na chomhlachtaí duchasacha tá ar an meán, go bhfuil muidna pléileáin is ar an meán tá 10 míle an sort of man turnover per head. An ghearamán 3 míle, agus caiithmid, tá ghearamán éfatach tá sé chomhlacht an tír is mó bhí na gaspártáil sa dán é fósastáilim, nó garidó. Na chomhlachtaí na FDI companies thuasan sin 8 míle. Na, tá siad chear a thuaire chu mór leis na ghearamán. Na bheadh sé dachar a chreidúnt go bhfuil na productivity chear a thuaire níos iarda meas na FDI companies atá éireann na chomhlachtaí ghearamánacha. Agus ar nóid níl. sé léiríonn sé seo na go bhfuil na haspártála as na FDI companies, éireann sé leis na chomhlachtaí iad a bheith ó hard agus is féidir leo. Mar tá siad a fáil bantáiste ón corporation tax is le éireann. So sé tá tarlúnt ná go bhfuil is bantáiste mór den tír ar nó go bhfuil aspártáil ón na chomhlachtaí eachtrainn cho hard agus atá, mar méadaíonn sé an bhéad cánach íonn siad sa tír. Agus differ mór bháin nach raibh agam ar mai hénta siirgadí an ceanse a ríist. Tá bantáiste bháin ana bhór ag chomhlachtaí eachtrainnacha nach bhfuil luaith agam an sin agus sé sin an corporation tax íonn siad. Agus tá séanú thart ar 7 milliún sa bhliain a dhéal acu, agus tá sé sin kind of tábhachtach faoi láthair, bhí sé tábhachtach a inúireach, tá sé tábhachtach faoi láthair. An nuas ar sin ar nóig tá sé ana tábhachtach go mbeadh chomhlachtaí, níl mé rá fan nómad nach bhfuil sé tábhachtach go mbeadh na chomhlachtaí eachtrainn hagann sa tír, tá sé thar a bheith tábhachtach. Seachas an cháinna dhéann siad, tá sé tríis ana chud technolíocht a thuirteasteachtaíon tír, tá sé tríis ana chud caighdeáin ana ard a thuirteasteach, agus le déanaí tá ana chud Taighde a thuirteasteach sa tír, tá mór chud bantáistí a baint le agus caiimiid mar hir díúthe. Sé tárá gamsa ná tá sé chótábhachtach a bheith a dáile leis na chomhlachtaí duchasacha, mar tá tionchar chéan acu ó h-infheistíochta. Agus chomáile sin níos mó agus níos mó tá na chomhlachtaí eachtrainnacha ag á lonú féin na carracha móra. sé ban agus bar an scéal agus is cum cad ar níl na chomhlachtaí eachtrainnacha sásta dul i hiile go dtí áitecha cosú le muónú íortha na gaillimhe nó éáit mar sin. Raibh siad go bléitlaí, raibh siad dtí gaillimh, limnach, corcaigh, carracha móra, áitecha bhfuil oscailin agus mar sin de. Na tá raibh an deisceachtaí an a chuir an iomlán sinna martá. Agus
sin an saoil tá si dáitcha go féidir le tá si géirí níos daoine le áard chaidána bheitcha go dtíine bhfuil an scéal acu osú, agus raibh siad go dtí áitcha go bhfuil na daine sin agus go deasna bheitcha cónaí. Na cólachtaí mín muidne daile leo ar nóig bíonna lánach bíon fánach ar bheithan an áitecha den Todhchaí ach tá a lán acu ar fuid na tíre tá siad i bróistí ar fuid na tíre, tá siad thuas cúlmhórtha tá daoine bhí na gobalín a héan amach buaile le cólachtaí agus ten siad suas de fear de fermach agus tagann siad ar cólachtaí inaltóireachta ar áard chaidán go bhfuil technolíocht anna bhacha chu agus atá gasportáil agus bheasar gur ar ón déobh maiid gur sean scibal atá agus nar hen tú isteach an tú amach gur a bhhailart ar fad atá. So tá an dá chud den eacnamaíocht tábhachtach ach tá sí chotábhachtach lena chéile. Tá roinnt graf agam an seo just a spáin conas a bhog fostíocht gás cólachtaí eachtrannach agus éarnach agus feiceann tú gur bhog sé mór leis mar a chéile. Agus mar a chéile le aspórtáil is inéag sé seo tosnú céad agus feiceann tú gur lean siad an graf céan an cólachtaí eachtrannach a déanamh begaine níos fearr. Caitechas ar R&D agus tá seanna habhat agus tá sé spéisiúil na cólachtaí eachtrannach atá bhad na smó a chahabhah chuir R&D ach maichan tú ar an ahrú 2005 dí 2009 de bhí méadú dachat a ceathar fan géad ar an bhéad a cha na cólachtaí duchasach agus benach dachat fan géad ar na cólachtaí éarnacha ar na cólachtaí eachtrannach. So bhacht leile tá dá chud in eachta tá dá hais cólacht a méadú an bhéad atá siad a chathar ar Taighde ag an ráta chéanna. In fact tá na cólachtaí dúsach a dhéanamh beganí níos tapúla. So tugann sé clúdait an 6 cólach go bhfuil mé de plélón a léanta seo. Tá graf seo spéisiúil mar taspáinn sé an tlígur athraigh aspórtáil nuair a háil an crash a 2009 agus feiceann tú an ceann ag an bun an ceann bhfuil léimiis a pinkar anyway, bin duine garan nach níon dahanana Diimi sé síos agus an sin feiceann tú an EU 15 mar a chéile diimi sé síos agus na cólachtaí éarnacha lean sé díreach iad. Mar na cólachtaí go muid a pléló brahann siad go thomláin ar an bharga idirnáisiúnta agus leanann sé go díreachá a tharlaíonn. Ach tá sé spéisiú na cólachtaí eachtrannach sa tír hit siad mar a chéile ach níor bhéidir siad ag an ráta chéanna. Agus sé an fádthála sin ná níl siad ar nomláin ag díal ar bharga idirnáisiúnta, bíonn siad a díal isteach go dtí cólachtaí eile a bhainneann leis an cólach chéanna. So Intel an seo díalann sé le Intel eile an áit eile agus mar sin de. Agus is dócha léiríonn sé na cólachtaí éarnacha tá siad omláin oscailta de chursaí idirnáisiúnta na cólachtaí eachtrannach níl siad chomh hoscailta sin sa bhaid term atá ba sa ghearrthéarm níl. Straicéachant ar cólachtaí duchasacha just tugann sé léargas ar conas a dathraigh seo aspórtáil istóilm idir 2010 2010 feiceann tú gur hitbí agus deoch déantúsaíocht tradiisiúnta hit sé agus bogáirí agus seirbhísí dáda sé. So feiceann tú an athrútá teacht de réir a chéad atá níos mó agus níos mó cólachtaí technolíochta teach an tosaigh nuair a thosnig mise le plé le Forbartha de bhíoh anna chud cólachtaí a déanamh éadaigh mar hampla. Dáling go éard agus cólacht amháin fágus a tíre tá déanamh éadaigh inis. Is cuimhin am gomíimi sé gcónaí anna bhórtha faoi concrete block manufacturers freisin a dúirmid agadómhnú nach dúireach ní léinche an fáca an éachar. Agus mar sin de tá sin cólacht imí ar fad. Na cólachtaí atá ann faoi an jobh is cólachtaí a úsáidan technolíocht cólachtaí de chaidán áard mar mana bhfuil siad mar sin just ní bhhair siad.
Tá cúpla inéag san seo Hispáin cad chunas a dathraigh sa chás seo fostíocht dus na cóhlachtaí mí de pléilo is léiríonn sé seach an crash agus an tlí leis na grafana seo a thuiscint má tá an graf faoi chuige tá rudí a titim faoin lína dearg tá rudí a titim má tá just ceanna lína dearg tá siad a fás. So fecinn tú an sin nullag na bliana 2007 bhí hit sé agus hit sé go tabbaisteach na daoine gur dúirt annach chuid cólacht linn bhí sé eolalas gur bhfuil siad fallan nó fáil gur just stop gachard go hoban I dro dearan na bliana 2007 de stop na hardathe techt agus níor bhain bhaint agus teach an is leis na feibhna bhí in éireann le bancan agus mar an teachan an crash an idirnáisiúnta a tharlaigh an am agus fecinn tú mar landse agus landse titim go dtí aibran na bliana 2000 agus an nuí agus an sin hosnig rodí a fiosúirí so bin é an bon faointe. Agus tá Spáinn sé seo ó he fostíochtaí gur ásaigh rodí agus sús go dtí 2010 agus tá si tá bheith níl an fostíocht a méadú agus níl sé leadú mór an faoi láthair ach níl méadú a techt fós agus mí nóid gan second cin fágailt sé mar sin. Seo targeocht output agus an ceann is tábhachtaí ná an ceann seo aspórtáil agus fecinn tú sa bhíon dro dearna bliana 2000 san nuí thosnig aspórtáil ag méadú agus sé an deiscéal ná gur lean sé ag méadú dus na cóhlachtaí tá goine seachas blip dro dearna bliana se caiiteach tá sé reisirí so tá sé méadú gach mí ó hin. Agus cílíonn sé sin go bhfuil a gaiirí leis na cóhlachtaí díal ar na margaíad an náisiúnta. Tá feibhnú bhásacha chun éireann mar ní léon mar tá demand ní léon bhéadú ar an éileh ar airí sa tíir seo agus ní léon chumar go méige ahrú mar fiún bancanis tá ráta fás den bblion seo leibhéil go dtí 9.5 nó 9.3 nó tá si doránach mé géon bhéadú sin an fág bhfuil aspórtáil cho tábhachtach agus sin é an deiscéal go bhfuil na cóhlachtaí go maga leor chun bheith ag méadú an bhéad atá dhéile acu th lear in anóin na feibhna eacnamaíochta tá ann faoi láthair. Agus léiríonn sé seo an aspórtáil omláin total export agus fecinn tú mar a hit sé ríis 2000 an nuí ach faoi an norig de bhí an total export níos iardan na aon bhíon eile. So a ríist in anóin an tabaiste 2000 san nuí tá muid a reis níos iardan mar a bhí mar san bblion is fearr ribh sin 2008. So léiríonn sé go bhfuil na cóhlachtaí duchasacha láidir gur féidir le díal th lear go bhfuil siad competitive. Ní chaithe mé an mar seoach sin iad na príomhhargaí go mííon ar go cóhlachtaí a díalanta agus fecinn tú an tlí go bhfuil siad a gceathrú anna chuid suiríocht déantathe ach méadú mór sa Gearmán lár agus mar sin Stáitianta Canada, America lár ar fuid an domhan sin an teachtacht ar sin. Agus an 6 airí a bhíon á díal bí ólaíochtaí bathe sin life sciences agus mar sin dé fecinn tú méadú 30 fan géad in éon bhíon amháin. Tógáil bhfuil níl mór an sin nach inaltóireacht agus tá cóhlachtaí maithe inaltóireacht agin atá déanamh airí anna speisialta. Seirbhí trádáilta agus idirnáisiúnta nírás sé sin chomór ach sa bhíon áiri sin nach bíon fás ar bug airí software agus mar sin de. Agus léiríonn sé seo ar dheis sin iad na sectors atá fás clean tech, life sciences, software agus mar sin de agus ar chléin na cinn nachfuil a fás agus atá OK in na cinn sa lá na cinn ar chléir fad print packaging agus mar sin de tá siad ag coolú. Now, Feargal déobh Nuálaíocht
just to come out through an tom. In Erin lay a thuairm sa brahan gachadar nuálaíochta innovation. Tá Todhchaí na tíreach brethir agus is má tá códachtaí chun rudí a dhéal thar lear caithfidh siad bheith op caitheann innovation bheith anláidir ionta. So sé nuálaíocht agus nuálaíocht technolaíochta, nuálaíocht sort of innovative business models, gachtáis nuálaíocht agus sin é an bunachlach. Mar man bhfuil sé sin ann í líon vantáiste tá is tír bheagmuid le géir díal go héidir náisiúnta ní tír séarmuid agus ní heastín bhain gur tír séarmuid. Ní muid géirigh mechan na párátaí ístil, Tá géir méidir át sa tíir seo. Ní muid géirí bheith ar gcomhlucht le tuiscid na Hafrica agus áiticha mar sin. Dábhrí sin caithimid airí a bheith á díal gin agus seirbhísí ar ard chaidán agus atá go bhfuil nuálaíocht innovation an ardanta. Fuinsi nuálaíochta náisiolalas ó Bhargaí, Forbartha Fheidhmeanach, cóibriú le seachtarí le fuinsi seachtar agus seohan áit go dagan na hoscoilin isteach an bon gnóig atá goscoilin ná daoine a chrédáil agus sin é an príomhhealach go dagan ólas amachant asú ach ar dóigh le Taighde bhíon technolaíochta chrathú acu freisin agus tá sé tábhacht go dúrfií sin amach. Agus daoine crathachach ar nóigh freisin, agus Móráin Gheilleagair. Seo just léirú ar chud, tá just chun críochnú chuidas na rudaí atá arsúla againn a bhaine le nuálaíocht i gCorcaigh. Tá muid ag buinú trí anad technolaíochta nó technology centres an chéad ceann nanotechnology, applied nanotechnology. Nácur ceistarm cad is spíle seach tá seanna hábhtach. An dara ceann microelectronics agus an tríú ceann spéisiúil FHI, Food Health Ireland, mína dóireacht ar bhaine. Bhac leile tá siad ag déanamh Taighde annach Taighde leis na leis na príomhchomhlachtaí na chomhlachtaí móra baine Dairygold agus Kerry Group agus Landbí agus mar sin de. Fáil lerg ingredients a maine gur féidir le iad úsáid mar ingredients na bhac lead iad a choristeach iad dhéal chomhlachtaí atá déanamh airí eile. Bhac lead a géirí cad é úsáid annach chud baine agan sa tíir seo beag níos mó mar tá dearach leis na cótas. Tá muid ábalta baine de chaid an ard a chur ar fáil agus de rígur fé leis na bath bheith hamáine chud is mód an bblion níl sé ó chostaach iad a chur ar fáil. So an cheisna cad é úsáid is féad leat a bhainte sin. Obviously ólan muid roint vadó, but ní ólan muid ach méid bheag den bhéad a gentar targe. Annach chud dó dentar é chrimú agus chuirteirteach a baby food agus mar sin de. Ach sé an cheisna an féidir fuinsi an féidir úsáid eile bhainte. So sin sampla an saisrád atá siúil. Rudí gur thug mé takeíocht le déanaí tá tríal réamháist nach clamsaí sin feibe hín ag mrá hín a gompar cluine uaireanta ó Forbartha UCC le muoinú ó Enterprise Ireland agus tásúla go manó for chomhlacht tartar sin. Tá Gourmet Móráin ag gobar a rís le UCC de thugamar takeíocht dóibh agus is chomhlachtaí atá tá siad ag targiú cúan mhara sea urchins. Tá mar go mór gur sea urchins studium sa tapáin agus áiticha mar sin, agus sin chéad chomhlacht ar damhnaíad go bhfuil éirithe lóid sinna i dhéanamh ar bhain industrial fish farming a bhac leile. Radisson's chomhlacht eile, Radisson's Diagnostics atá san Lonnaithe sa Rubicon Centre, an incubation centre CIT.
le déanaí fuair siad conra gur bhíú milliún é ón European Space Agency an áisiúntacht spás. Chun léas chun foiile hástáil a arbeirt agus léas gur féidir úsáid leis na International Space Station. Tá mé just a tuairt sampla dus na 6 cóhlachtaí mí de pléileo, tá siad seo tá siad 6 fada ón na cement block makers go míoch mé pléileo trocha bliana hin. Agus sin an 6 cóhlach gur gnáilíonn bí mé de taú gach blian le hart céad cóhlacht nua go dogan muid na high potential startups ar na bhacht le cóhlachtaí go bhfuil seans bhatha an go méid siad hart milliún de turnover acu leistigh do trína ceir blian agus cóhlachtaí bheith a gaspórtáil. Agus seán 6 cóhlachtaí iad, tá siad innovative, tá siad baint ana chudólas as nuálaíocht. Agus tá mar just a ggéir léirdíomh gur seo hen 6 cóhlach mu a pléileo inis ní hiad na cóhlachtaí tradiisiúnta, mar dá siad go léir imethe. Ceannas na scéimeanachta a gcuin na dearmhán nuálaíocht innovation vouchers agus just cúpla sampla den 6 gnús gur úsáidir iad dóibh. An chéad ceann sin tás agat na gaidse a bhíon agat a museums agus mar sin de bhí siad tradiisiúnta trom agus mar sin de agus seo drám atá a déanamh cinn éatram gur féidir ampar hart go héascaí. Agus tá cóhlachtaí eile tréis apps a chur le chéile de iPhones agus mar sin de. So anna chud daoine ag glórag oscailtí san áit sin. An cheann híos na cóhlacht a heis eile cóhlacht bíg daoine ó chealathan a maiil an chala. Déanann si bí a zero gluten-free foods agus hastíú fáil amach an bhéadfaí feideachar leis an saoile acu bhacht le go meach shelf life níos fuide acu a cha dhéanamh ar bhán nádúrtha. So ríist bhí si gobar leis le CIT an Institúid Technolíochta an fechan a bhéad fhí leas an nádúrtha úsáid chun sin na dhéanamh. Agus a deire fad agus feic sé misis san dá fictúir sin bhegan tú mé. Agus ní lam san leanamh. Agus fecinn sin canna lenathan a bhí na ara technolíochta rivan tácha an déarnach. A chu rís just chá sampla de eile an chéad ceann sin banna dhéan tá tréis sterilor in omprathe, sort of transportable baby sterilizer a chur le chéile an chéad ceann sa dain. Now, an méid margán ní lista gom, ceapan tiise go méid, beidir go bhfuil, beidir go náróile, but sin tá sí ag ggéanamh Taighde agus tá sí a chur ag an nua le chéile. Agus an ceann ag an món ná creid in nácreid agus is uachtaráte de bhadarí a tán. Agus dúirt an fear sin a bhí a chur le chéile am dúir sé tá sé anachínta go bhfuil margán de uachtaráte de bhadarí ní lista gom san bhfuil. Tá agan gur bhí an madar anna bha, ní chuir sé stachar de háhanna nuachta ráta leis. But a ríist just samplaí den ilamad a staisna agsúla nuálaíocht tarsúil. Sin é.